toutes les légendes ne sont pas nécessairement à la gloire de notre marine de Loire. Celle que je vous invite à déguster ici n'est pas à mettre dans toutes les bouches. Qu'importe. Je ne mettrai pas d'eau dans mon vin pour complaire à la loi Évin, car j'ai le devoir de vous livrer ici la déplorable histoire de Fille de Galarne, le toutier magnifique, et de sa non moins célèbre bouteille d'or. Il était un temps fort lointain de nous où nos braves mariniers ne buvaient jamais d'eau. Pour décommander que soit cette pratique, elle n'est pas du seul fait de cette belle corporation. Ne jugeons pas avec nos yeux d'aujourd'hui des pratiques du temps jadis. Il en irait d'ailleurs de même dans l'autre sens. Gardons-nous de nous penser supérieurs à nos glorieux anciens. Fitz Galarne était un marinier fort réputé, un toutier exemplaire, un incomparable bout-à-vent. Sur la rivière, il n'y avait pas meilleur que lui pour lire les flots, déchiffrer les pièges et trouver le bon passage. Il connaissait la Loire comme nul autre. Avec lui, le voyage était un long chemin tranquille. Il faisait donc métier de guider les trains de bateaux pour leur montrer la voie, son bâton à la main et les yeux toujours épiant le moindre signe sur la rivière. Mais en ce bas monde, toute médaille a son revers. Celui de Fitz Galarne tenait du débordement. Notre bonhomme avait, une fois à terre, un goût intangible pour le cruchon. Il allait de taverne en troquet, d'estaminet en auberge et buvait plus que de raison. Lui, qui était d'une sobriété exemplaire sur l'eau, perdait toute modération quand il avait les deux pieds sur la berge. Un mal de terre, en quelque sorte, qui le faisait tourner barrique. En ce temps-là, le marinier était assez souvent en congé. La vacance de la navigation était fréquente, les aléas de la nature, le trop d'eau ou bien le pas assez, la glace, les fêtes chômées ou bien les retards des marchands. On pouvait perdre à terre bien des jours à ne savoir que faire. Alors Fitz Galarne les occupait à lever le coude et à perdre la tête. Hélas, il avait pris le même pli lorsque la Loire était à flot et qu'il naviguait. À chaque escale, le bougre d'âne allait se perdre dans les auberges et se retrouvait immanquablement avec du vent dans les voiles, d'où son surnom de Fitz Galarne. Malheureusement pour lui, une fois son vice assouvi, le pauvre bonhomme ne savait plus où il habitait. Il allait au hasard et se perdait dans la nature. Perdant le sens de l'orientation, errant avant que de se bauger dans une bouchure pour cuver son trop-plein. C'eût été un matelot ordinaire, le capitaine ne l'aurait même pas attendu au lendemain, mais sa science du chenal était telle qu'il envoyait des hommes à sa recherche qui parfois perdaient des heures précieuses. N'en pouvant plus, le capitaine, homme avisé, ayant bon sens des gens de Loire, considéra le problème posément. Il connaissait en Berry un Chte Tzor, un sorcier qui avait plus d'un malice, un sorcier qui avait plus d'un maléfice dans sa besace. Il lui expliqua bien plus vite que moi ce qui le souciait. Il n'avait pas besoin de mettre les formes le berrichon était de ces hommes avec lesquels on n'a pas envie de s'attarder en paroles. Après quelques incantations, 2 ou 3 crachats et des pratiques incertaines, le Jean Cou tendit une petite bouteille d'or au capitaine. Celui-ci fut très surpris de cette offrande. C'était justement la source de ses maux, et voilà que le sorcier voulait soigner le mal par le mal. Mais on ne doit pas contrarier les forces obscures. En homme avisé, notre marin le savait bien. C'est alors que le sorcier lui expliqua que cette bouteille d'or avait un pouvoir magique. Quand on la faisait rouler sur elle-même, en la posant à même le sol, le goulot pointait toujours en direction de la Loire.
Ainsi donc, le pauvre Fitgalarn retrouverait son chemin en dépit de son état. C'était bien le souhait qu'on lui avait demandé d'exaucer. La bouteille fit des merveilles, et de ce jour, Fitgalarn rentrait au bateau, se baugeait sur le pont et dormait tout son soûl, sans aller s'égarer dans la nature. Il n'est pas nécessaire de s'attarder sur son état. Mais dès le lendemain, quand on larguait les amarres, il était frais comme un gardon et remplissait sa mission avec la même conviction qu'il vidait les flacons le soir d'avant. Bientôt, sur les rives de Loire, on parla de cette bouteille mystérieuse. Elle faisait bien des gorges chaudes et des envieux qui avaient, tout comme Fitgalarn, quelques soucis d'orientation après libation. Quand Fitgalarn fut emporté d'une incompréhensible embolie associée à une cirrhose du foie qui n'était pas, hélas, reconnue comme maladie professionnelle, il y eut bien des candidats pour désirer hériter de la précieuse amulette. On organisa dans le pays une grande course sur la rivière. De Sancerre à Chinon, les plus hardis se lancèrent à la descente du fleuve, chevauchant chacun sa barrique. C'est celui qui eut la meilleure descente qui fut récompensé comme il se doit. De génération de toutier en génération de toutier, la bouteille d'or passa de main en bouche, si j'ose dire. Puis, la marine périclita. Les mariniers disparurent et les tavernes fermèrent les unes après les autres. De la bouteille d'or, on n'entendit plus jamais parler. Pourtant, il se murmure qu'elle a fait sa réapparition quelque part sur un quai de Loire. Il y aurait là une auberge où le flacon mystérieux trônerait à la place d'honneur. La rumeur prétend qu'après une soirée bien arrosée, il suffit d'embrasser le cul de cette bouteille pour bénéficier de la clémence du diable. Celui qui a effectué ce rituel peut rentrer tranquille alors. S'il croise sur la route de zélés gabelous des temps modernes, il peut sans crainte souffler dans leur étrange petite pipette délatrice. Elle ne changera pas de couleur. J'ai une fois, de mes propres yeux, constaté ce miracle douteux. Un garçon qui avait bu quelques verres échappa à la colère légitime de la maréchaussée. Comme on le dit souvent dans le pays, il n'y a de la chance que pour les ivrognes. Si en prime des diableries se mêlent à la chose, eh ben, il n'y a pas de quoi en être fier. Je suis parti ce matin même, encore sous de la nuit mépris.